একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন, এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The election atmosphere in the 17th Pekwarjala Janmejai Nagar constituency turned volatile on Friday as reports of physical attack and gunfire emerged during Tipra Motha's door-to-door campaign. The incident has left several party workers injured and ignited fresh concerns over law and order ahead of the TTAADC polls. The BJP further solidified its organizational strength in the Damchara Kachulchara constituency on Friday with a major joining ceremony at booth number 18 in Purba Krishnapara. So a total of 66 voters of 21 families left Tipra Motha to join the saffron fold and an organizational meeting held at Wakhiraipara. Continuing her intensive electioneering across the 17 Pekwarjala Janmejai Nagar constituency, Tipra Motha candidate and TWF GS Gita Debbarma led a major public gathering at the Dukhia Kobra village on Friday. The event served as a platform for the party to consolidate its ways ahead of the crucial TTAADC polls. Aiming to reclaim the Left Front's influence in the Hill Council, CPIM candidate Rahul Das launched an intensive door-to-door election campaign in Masli village on Friday. Rahul Das, contesting from the 6th Mono Chailengta constituency, focused his outreach on grassroots connectivity ahead of the upcoming TTAADC elections. The biennial conference of the All Tripura School Computer Teachers Association was held on March 26 at the Muktadhara Auditorium. On Friday, the newly elected General Secretary Subhash Shankar Roy officially announced the committee during a press conference at the Agartala Press Club. Agartala Municipal Corporation initiated an enforcement drive against Aranyak Jewellery and Indian Silk House today. Municipal officials confirmed that both establishments carry significant outstanding arrears, prompting the corrective action. Bringing to you the news of the day. The election atmosphere in the 17 Pekwarjala Janmejai Nagar constituency turned volatile on Friday as reports of physical attack and gunfire emerged during Tipra Motha's door-to-door campaign. The incident has left several party workers injured and ignited fresh concerns over law and order ahead of the TTAADC polls. According to party sources, the violence erupted while Tipra Motha candidate Gita Debbarma was leading an outreach program in the West Jarul Bachai village committee area. It is alleged that BJP candidate Majid Debbarma intercepted the campaign and warned Motha candidate not to enter in his area for election campaign. Meanwhile, BJP candidate Majid Debbarma launched an unprovoked attack on Tipra Motha party supporters. Three Tipra Motha workers were targeted and attacked during the confrontation. A scooty belonging to one of the supporters was reportedly smashed and vandalized by the attackers. Adding to the chaos, reports surfaced of a more dangerous escalation in East Jarul Bachai. Two rounds of gunshots were fired in the Padma Mohan village while the Tipra Motha campaign was passing through. Chwng o jaga Dupsora o jeta tini ekta ghotona wng thangkha. Chini prarthi je batainai, Podomura bazar, o gana gini je para tongmani Monocharan para, tei tongmarogo door to door program khainai hinwi nokhorma jorao. Prarthi je BJP ni Mujib Debbarma, bo sao je local oro keno habriya, ang local oro kuno prarthi ma habiya hinwi sao. Abo kuno mate manage khai thangkha. Hwnkhe manage khai motha ja ja khainai hinwi thalaijak chwng nogo nogo program khai tongkha. O jorao chini oroni chini Dupsonani borok rok, Bapi Debbarma, Biswajit Debbarma, Tapos Debbarma borok thangkha chini program o manjana bagwi. O jorao prarthi borok soho je bini loge tongnai rok lama kasui aphuru bike swbai tei butok khai bongno wngkha, bo kunu mote kaham khe dukhu mankha, bo hospitalize wngkha. To aboni bagwino tini bujakmani no chwng naina phaikha. Chini kormi joto bujak tongkhe chwng achuk tongya. Tangwi abono naina ma phaikha chwng phai chini Dupsora o. Oro phai khna kaham pore borok Dupsora phaiwi silai rok kogwi koyekta round kokha rok hinwi khnakha, paran borokno swng naimani. Abono to belai khe chaya. Hwnkhe abo khe, hwnkhe poribesh je tongmani chini hamya wng thanai, chini oshanti dige lama wng thanai, jate shanti poribesh tongbai chwng sob somoi naio. Jotono adhikar tongo, joto khainani. Chini oro jephuru chwng nokhoro chini oro 100-150 borok wnganai. Bono just 12-15 jona wnganai. Tophano chwng naio je ja ja adhikar khainani sai tongma jaga. Je lama kasui kisa borok kom mankha, oke butok khaikha. Omtwi khe to rajniti wngmaya. Hwnkhe aboino chwng naina phaikha o jaga o, Dupsora o chini khoroksa borok belai khe injury wngkha yago, borok naina phaimani chini logi prarthi bo tongo. Abono joto lukurokno koinai. Tini omo hai walai bulai tangdi, jar jar muchungmani hamjakma khainai. Ar Maharaj ni thansa no hamjagwino lukurok nai tongo. Abono kisu kenarok hingsa nangjago, mokol kiyorjago. Abono jateng yatwi je mokol kiyor no nasikmai rokno thansa no, o thansa ni phan baino, lukuni phan baino chwng bono jobab rwui chwng ADC o kwplai wngnai. O je kha nangwi no chini prarthi no kwbangma khe vote rwui kwplai khainai lukurok abo chwng bisas tai sai mankha. Acha sir, tapsuk. Oro to khoroktham, khoroktham, oro Biswajit, Tapos tai Bapi. Omo hai khe borok injured wngkha, Bapi ni to yak onek ta romanjak, omo hai rok tongo, hospital ma thangkha. Hwnkhe abono chwng naina phaimani. Borokno bo jaga tong sir? Tabuk to oro tongkha, bo hospital thang paikha, tabuk, tabuk nogo phaijak, abono chwng bono naina phaikha. The injured workers were rushed to a nearby hospital where they are currently undergoing medical treatment for their injuries. Borok to aphuru borok bongni prai 10-12 jon hai wng tongo. Chwng to bulainani rok hinwi saimaya. Jehetu chwng door to door campaign madam bai ri hinjak, chwng aro thang tongmani. Hingkhe borok hothat khai budi hinwi kasu bukha hingkhe chwng saisa maliya. Athom chai chini chwng scooty khibi ma khar. Norok khe koi jon tongmani? Chwng soi jon total, duita scooty o tinjon tinjon kalaijak tongmani ta chwng. Je bo nongno lama kasu bumani spot hingkhe bo jaga? Abo khe aro bini nok je candidate a BJP ni bini nok bwskang, West Jarubasai ni. Candidate bini mung tamo? Moji Debbarma. Bono dagi bono gunda rajniti thwng tongo, oro ekdom pura sijak clear ekdom. Acha, chwng to khna kha. Kubuni pura bo ekdom chini bwskang sai borok no kasui budi hinwi bo khe. Aphuru nwng sak baithang nugui tongo na? Sini tongo bo chwngno, hwnkhe bono buro kasui bumung jaya khe chini parani borok tongbai aro local leader je Subhas Bochon song hinwi chwng abo tabuk FIR khaini bumung mungwi thangwi. Chwng to already GD entry hai khe thana aphuru FIR yachak ya, hwnkhe chwng bo yang injure wngma bai tongwi maya chwng. Tam dukhu mankha nini behe? Yak pura lori maliya. Robonjak ta na? Om bai khena. Om bai khena hwnwi tongo. FIR khaijak kha? Tabuk thangwi chwng kaisa FIR khainai, photo khai maliya jora kwrwi bo. Acha, hwnkhe tam tam injure kha nongni? Tongo ani logi tei kwbangma borok bujak. Nini bo yang phunuk paila? Ani to yak lori maliya. Borok nong tam bai bo mane yak bai de bo latha bai de bo na ono bono. Bong logi latha kotor kotor tongo, hwnkhe borok bong logi gulari rok slamjak, koklai jal ta bis, abte hai rok bai kok borok. Nong scooty bai hwnba khe? Scooty bai jak yang ton nogo ton. Nor koita scooty bai thang? Duita scooty. Duijon bai thang khe? Duijon bai khe. Candidate Gita Debbarma and accompanying leaders have strongly condemned the cowardly attack. Tamni bagwi hwnkhe election khub nojdik bwskango, aboni bagwi chini time short ni bagwi chwng pura din ni ani tini schedule khlaijak. Morning 8ta theke 12ta porjonto chini door to door program tongnai, aboni pore lunch wngnai, aboni pore teisa 3ta ni simi haino hai chini chikonsa jonosabha tongo. A schedule mutabek chwng jokhon chini samung khlainani thangwi tongo, aphuru Poddomura bazaro chwngno kasukha BJP ni candidate Moji Debbarma. Hwnkhe chwng hai phano bini kokno patta rwliya. Bini tamo sanai osongbidhanik kotha barta. Bo sao je o jaga bo khai local phu, hwnkhe chwng khe outsider. Chwng o jaga ang se local tongwi norok oro ta phai. Abo tongwi maya. Abo to pura osongbidhanik kotha barta bini abo. Hwnkhe bini abono to chwng ang totally ang abono condemn khlaio. Hwnkhe chwng chini riti moto chwng bo jesma nwng tongthung chwng thanglaikha chini door to door chini campaign tongmani ba chwng thanglai tongo, khlailai tongo. Aboni pore yang Dupsora ni wngwi chini warriors rok borok bike bai khlai chwngno follow khainani thang tongmani, mane chwng bai baksa borok kwrwngnani door to door campaign o borok bo involve wngnani thang tongmani. Candidate je BJP ni candidate bo niji khuk bai thang saka je borokno budi. Bo dagiwi borokno bukha, scooty rok swbai baikha. Hwnkhe khoroksa borok Bapi belai kheno yago injure wngkha, bini yak takheno rok hwnjak. Hwnkhe primary treatment khlai rwui borok tabuk nogono borok Kherengbar hospital thangwi treatment ma khlaijaknai nangkha. Hwnkhe obo belai kheno unfortunate o incident. Hwnkhe aboni pore teibo, teibo jeta gotona wngmani khe hai borok o Dupsoro phaiwi borok guli rok kokha hai se. Guli rok tak phano borok tamo khainai bono jobdo khlai khe guli rok khochaka, abo police ni yago jothariti yapharwi rijak kha. Hwnkhe obo hai je borok dophani bagwi, jatini bagwi tumung bo tini pass wng thangkha hwnkhe, Moji Debbarma jodi tini pass wngkha hwnkhe bo khoroksa kaisa guruttopurno sorkarni yakhaba sangbidhanik pod bo ongshogrohon khainani thangwi tongo. Othocho bini behavior jodi obo hai wngwi tongkha hwnkhe, chwng bai khe obo hai borokno, obo hai leader no chwng bai khe trust khainai. Ang khe bo se belai khe uana khai se. Bui walai tongkha hwnkhe thamukdi, being a leader, Tiprasa bai Tiprasa, tam dorkar bo jaga, politics, politics ni jaga, nwng dophano to ma nainai ble. Dophano se nwng nini borokno, nini bahan bwthwini borok, nini elakani borokno se nwng budi hinwi dagi buri mano khe, bo hai dhoroni neta, lukurok tini clear wngkha hai se, ekdom clear. Bini attitude, bini behavior borok sai mankha, hwnkhe abo chwng nainani thangya. Tamo hwnkhe obo hai incident ta wngthung, chwng sana thangkha khe o jaga chini kwbangma tini kormi tongo. Kwbangma kormi. Bo hai aggressive tongmano chwng wngkha hwnkhe bini bekereng tukra naituknani no bahut kothin wngkha. Kintu chwng naio peaceful, free and fair o jaga election wngthung. Chwng kunu violence khaina naiya. Chini Maharaja chwngno sao non violence thangwi peaceful, shantipurno babe hamjak laimani bisingtwi, thansa tongmani bisingtwi Chwng jati ha dophani bagwi samung khlai tongo. O samungno charwna bagwi no election contest khlailai tongo. A jaga chwng nijera nijera violence thangya. Aboni bagwino bo tini kwthang tongo hai se. Hai se, bo tumungno jodi bini hai attitude jodi chini Tipra Motha ni thangkai, bini bekrengno chwng tini naituk phano mangla khamu. Ei obostha sogwi khamu. Acha, madam, ta kaisa. Lukurok nugwi tongo hai se. Lukurok nugwi tongo. Sal kwthang kwthang silai kogwi tongmani tabuksa porjonto arrest kwrwi. Obo surprise hai se. Tamo government choli tongkha Tripura rajyo o. Sara prithibini borok, sara Bharat borshoni borok, obo nugwi tongo social media ni bisingtwi. Je guli kokjakmani abo to mer wngkha wngkha, mankha guli, guli manwi tabuksak porjonto additional SP ni yago abo yapharwi rijak o guli. Abo to kunu force ya, proof tongo. Tarpore bo kunu action kwrwi. Obono chini durbhagyo hai se. Omo bo PS bai. Obo Rani Bazar PS ni under o Dupsora. Borok bai da malai kha. Ora malai kok. Malai kok chwng to just chini program pai tabuk phaijak. Je chini kormi rok, chini warriors rok jodi o jaga injure wngkha chwng nainani chini kortobyo tongo. Chwng to teibo dur dur mane far far thangwi se chwng nai. Bono just nainani phaikha, oboni pore tabuk chwng palta case rwnai, karon chini borok bujago, scooty swbai rwjago. Ha, deso to ain tongmole ekta jinis. Ain longonkari rokno oboisoi upojukto sasti manani uchit. The police have been notified of the incidents in both West and East Jarul Bachai. Security forces have been deployed to the sensitive pockets of the constituency to prevent further retaliatory violence as the TTAADC election draws near. नहीं, हमें मॉर्निंग में लोग जमा हुए थे, तो उसके लिए हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिली थी, तो हम लोग एडिक्वेट अमाउंट में सारा फोर्स लेके आए थे और इमीडिएटली हमने यहाँ पे सिचुएशन कंट्रोल में किया। तो अभी सिचुएशन पीसफुल है और पुलिस यहाँ पे भारी मात्रा में मौजूद है, तो हम लोग पीसफुल, ये पूरे एरिया को पीसफुल रखने के लिए हम लोग यहाँ पे फ्लैग मार्च भी करेंगे और सारे पब्लिक से भी अनुरोध है कि वो निडर होकर और इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें। इशू तो कुछ सभी नगर में कुछ इशू हुआ था, उस इशू का फॉलोआउट इधर कुछ लोग जमा हुए थे, उसके कारण से ऐसा हुआ था। अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, आफ्टर इन्वेस्टिगेशन जैसे भी होगा। Reporter with Biplab from Jarul Bachai, Chini Khorang. The BJP further solidified its organizational strength in the Damchara Kachuchara constituency on Friday with a major joining ceremony at booth number 18 in Purba Krishna Para. So a total of 66 voters of 21 families left Tipra Motha to join the saffron fold and an organizational meeting held at Wakhirai Para. The induction ceremony was led by Bipin Debbarma, BJP State General Secretary and the party's candidate for the Damchara Kachuchara seat. Kintu mankha sabo, o Tipra Mothani neta, MLA, MDC je wngwi thanai, oro ni Dhiren Babu mankha. Onnanno dol yakarwi BJP o join khlainairokno lamsogo. Tini kwtal yapri sanairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Kwtal yapri BJP sanairokno khabai khukbai lamsogo. The new members were formally welcomed with party mufflers as the leadership emphasized the growing trust of the tribal population. Bipin Debbarma was accompanied by key organizational leaders, including Sanjeev Debbarma, BJP Mandal President, and Paritosh Debbarma. Addressing the gathering, Bipin Debbarma launched a spirited appeal to the residents. He urged the electorate to consolidate their support for the BJP in the upcoming April 12 elections. Nong Damsara Kochusara ni bisingo je 18 number booth, Purbo Krishna Para, ADC village, o jaga o prai 21 poribar ni 66 voter tini Tipra Motha yakarwi BJP o jogdan khaikha, ebong ang as a prarthi hisabe borokno ang o elaka o ang lamsogwi naharkha. Chwng jotono kha bai kha thansa khai, kha baksa khai, chwng yagromwi pal khai chini o ADC o phainai 12 tarikh o BJP no vote rwi kwplai khainai, chwng BJP sorkar tubunai, ebong chini Tiprasani je bobisotno chwng kaham khai save khaijaknai. Aboni bagwi tini Tipra Motha simiya, CPM tei kwrwngwi kwbangma dal bidal party jagai jagai chini je candidate rok yak romwi, bishes khai chini mukhyamantri ebong chini rajya sabhapati rok yak romwi kwbangma jagao dal bidalni borok chini BJP o phai tongo. To abai kainai chini naharmung ba chini lokho kaisano je ADC no bahai kai chwng o corruption haya kono durniti no hoite mukto khai rinai ebong chini Tiprasarokni thinangno bahai kai chwng Modi ji ni netritwe, Manik Saha ji ni netritwe o chwng bahai kainai ADC no kwrak khai manai ebong ADC no triple engine ni madhyome bahai kai chwng development khai manai abono chwng naharmung. The party leadership spent the afternoon interacting with local families, discussing booth-level strategies to ensure a record turnout on polling day in Wakhirai Para. Fully kwrwi norok je ano no vote marinai, masi marinai ang kun din nong thani abdar khai glak. Norok ano hamjakha kai, norokni bwsa hinwi uansukha kai, norokno ekbar sujug ridi. Judi norokni bwsa wngwi ang samung tang maliya, mane ani kopalni durbhagyo wngano, ani guardian ni kokno ang judi narwgwi maya hwnkha kai. Karon ani boyos osok komo, kwbangma kolokma jibon thang tongkha ani. Ang o boyoso norokno ang tatal batpar sawi ang kunu dino besi din tigi glak. Norok oro maximum guardian tongo, norokno uansugwi naidi. Norokno bichar khaidi. O boyoso jodi ang norokno kok tatal sai thangkha hwnkhe, agami 50 bosor jora ang kun dino kaham khai thangnai de mano. Norokno sanai bile o cherai hai batpar, parao phai kok rikha, vote nakha, kunu kam khaile hinwi norokno alochona khainai bile hai de na. Ani to teibo 50-60 bosor ang rajniti khai thangna nangnai bile. Nanglak de, ang tabuk norok bagwi kam khlai kaise norok agami dino ani bagwi teibo kaham kok sanani. Bo jemon kok ri kwlango, temon no kok narago hwnwi. Hai de ba, ai aboni bagwi protekta jinis ni uansugwi chwng siddhanto manao, bichar bibechona ma khlai. Karon chini duita option tongo. Kaisa lama poriskar kaham nugo. Tei kaisa kai lama onekta kothin lama nugo. Kintu o kothin lama hwnkhe kisa kothin wngo. Kintu nwng kaham jaga sogwi nai. Je puila lama poriskar nugo kwtal hai khe, o lama khe thangmang thangmang emon bipodo thang kwlaio, last e kuno kisu kwrwi. Aboni bagwi norok o jinis rokno uansugwi naidi. Tangwi himba, mane chwng jibon jokhon siddhanto 2021 o norok je siddhanto namani, o je bul khaimani, bul ni phole nokni elaka o kintu MDC 5 bosor, 5 din bagwi phailiya, 5 bar ni bagwi phailiya, 5 second ni bagwi phailiya, 5 minute ni bagwi phailiya bo. O 5 bosoro. Ar 5 bosoro norok bono phone romwi swngwi mano, nwng tamo kam khlaikha o elaka o, bo jaga nwng twi nwngna bagwi 5 bosor bad didi, nwng 5 bosorni ekta samung khlai de mang khlainai abo simi swngdi, abono simi norok swngdi. O 5 bosoro kuno twi nwngnani point norok khlai de mankha, norok abono simi swngdi. Nwng elaka o to twini somosya tong bwle na? O twini somosya ni bagwi kebo bobo na nakha, bibechona de nakha norok bagwi. Kebo nanai kwrwi, nokni elaka o jodi lama rok je khlaijak ang kwbangma elaka tini guri kha phungni simi. Maximum jaga lama swnamjak ya, jeta lama wngmani omoro o lama kintu omo state highway, state ni lama tei omoro. Joto state ni PWD ni lama, ADC ni lama rok to oro rima khamo. O elaka o English medium school to tong. Tor tong. Saboni school abo sorkari school. State government ni na ADC ni. Kaham so choli. Kaham kaisa choli. Master kwrwi. Hingkhe English medium school khai rikha. Kintu o jaga phwrwngnai se kwrwi hingkhe. Tabuk no mane udahoron ta. Nono ang bazar khai khai ri phaikha, bazar khai chadi hinwi. Nwng songnai gas bo kwrwi, bol bo kwrwi khe o mwkhwtwng no kwthang de chanai. Norok sale. Hingkhe o jaga o student khai tongo, phwrwngnai se kwrwi hingkhe o cherai tamo khe manus wngnai. Hai riba na? To aboni bagwi norok uansukdi ani khajang takhuk tei bukhuk song, oro maximum okra borok rok tongo. Norok ei jinis no uansukdi bastob bai. Ang hoito boyos norokni bwsani soman wngwi mano. Kintu mo reality bastob bai norok bono kok mili ridi. Norok bai tak phai bono, vote san bai bono, ang 5 bosor kuno khai manliya, o tei waisa 5 bar sujog ridi hinwi, o 5 bar, o ekbar sujog ridi hinwi. Phai bonai bo, phai yang la. Kintu norok se abo bichar khlainai abo. Je borokno 5ta bosor sujog rinai bo kuno khai manliya, ang nong thani 5 bosor sanya, nong thani ang just bujok sankha, 2 bosor se sano nong thani ang. Agami 2028 o bisi sano. Mane 2028 o bisi norok ano sujog ridi. 2 bosoro jodi ang nongni elakani somosani somadhan khaimaya hwnkhe to norok obosoi 28 o aboni jobab rinai bwle na. Ang chesta khlainai jate 2 bosorno tai norokni elakani somosano bahai khe somadhan khai mane ang chesta khlainai. Ang chesta khlainai. Karon norok ani nokni guardian, ani ma babu jemon kosto feel khai khe hwnkhe ang uansuknai norok bo serokom bhabe norok kosto feel wngo. Karon lama kwrwini o durdosa ang bo nugwi phaijak. Ang to tei Agartala ni cherai ya bwla, ani bo gram ni bwla ang bo. Lama kwrwi hwnkhe je watwi rikha khe watwi pamtwi o je lama ni obostha tamo wng, abo o jinis ta ang bo sai mano. Hoito porasona rok Agartala khlai kha aswk se. To aboni bagwi norok uansuk di ekbar, oro jara jubok tongnai, norok norokni bobishyot ni bagwi uansuk di. Buini loge loge norok khai jati dophani bagwi soi soi hamjagwi jan pran rio, bui khe neta montri chainai, yang ho duniya kotipoti malik wngo. Tam lab ba? Ha? Tam lab? To abono juari neta norok ta kunu dino choice ta khlai di. Juari neta na norokni bagwi kaham wngnai, na somajni bagwi kaham wngnai, na chini bagwi kaham wngo. Keboni bagwi kaham ya. With the countdown to the ADC polls entering its final weeks, the BJP has intensified its activities across the constituency, focusing on small group meetings and direct induction programs to weaken the opposition's traditional strongholds. Onnanno dol yakarwi BJP o join khlainairokno lamsogo. Tini kwtal yapri sanairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Kwtal yapri BJP sanairokno khabai khukbai lamsogo. Reported by Amit from Damchara, Chini Khorang. Continuing her intensive electioneering across the 17 Pekwarjala Janmejai Nagar constituency, the Tipra Motha candidate and TWF GS Gita Debbarma led a major public gathering at the Dukhia Kobra village on Friday. The event served as a platform for the party to consolidate its ways ahead of the crucial TTAADC polls. The rally and gathering saw a significant show of unity, with several top-tier leaders joining the candidate on stage to address the local residents. Key attendees included MLA Manav Debbarma, former Cabinet Minister Mevar Kumar Jamatia, and others. Addressing the gathering at Dukhia Kobra, Gita Debbarma engaged in a direct dialogue with the villagers, focusing on the socio-economic challenges faced by the residents of the Janmejai Nagar belt. She emphasized that the upcoming election is not merely a political contest, but a fight for the constitutional rights and identity of the indigenous people. Chwng tini chini ex EM, ang khe to dada ringmano chwrai phaikhe je chini lai phaimani. Bini khuktwi je kok khnamani, belai kheno nangkukmani kok. Borabor chwng o kokrokno salai ma tongo, kaisa phano buku bo kwrwi o kogo. Kok khe bono chini manthai sokthai, rang 50,000 ya o 25,000 wak tok pun. Aboni slai chini ostito belai kheno kotor. Haino le na? Nwng je jaga ostito kwrwi hinkhai, nini ostito kwrwi hinkhai, o rangno twibo nini chanani jaga kwrwi. Abo se chwng ma bujithai. Tabuk chini bubagra, chini Maharaj, ek side o, ek dik kaisa o, chini manthai sokthai, chini ostito rokha khlainani, chini sangbidani goto bhabe je somosto manthai tongmani, aborokno dabi sanwi ekdike bachajak. Tei side kaisa o hwnkhe chini manthai sokthaino rwya hwnwi chwngno thoki tongmarok siya. Chwngno chini Kokborok Roman script porjonto rwna naiya. Omo hai khlaiwi Tiprasani vote sanwi bachajak. Chwng oro tongnai, oro je tongnai, jotoni khajani rangchakni takhuk tei bukhuk, norokno sadi ano, chwng sabono vote rwnai. Je chini manthai sokthai ni bagwi andolon khlai tongnai, chini Maharaja no de vote rwnai, naki je chwngno chini manthai sokthai no deprive wngya khe bonchito khai tongnai, bono de vote rwnai. Sabono rwnai? Chini Maharaja. Maharaja. Sabono rwnai? Maharaja bo kaham khe saimano tabuk. 99% Tiprasa bubagra bai tongo. Aboni bagwi i bwskang 12 tarik election, TTAADC ni je election, a jaga Tipra Motha kwplai kok wngwi, sudu kwplai ya, kwplai ni bising kwplai, kwplai kok wngwi tamo khainai? himyano rejak. Abono nugwi yangni o jagani tini je BJP ni candidate Moji Debbarma, mane bono tongnai, bono chanai hai si, karon bono to fail wngnai 100%. Tamni bagwi hwnkhe Tiprasa jotono sio, Tiprasa tabuk jotono aware, alert. Chwng tei thoki jakliya. Aboni bagwi twiyo tongno, hakungo tongno saimaya, ulta chwngno se tini tamo khlai, chwng chini lama chwng door to door campaign khaina phai tongmani. Bo bai kunu tu shobdo khainai kwrwi, ulta chwngno nukmale, norok tangwi ani achaimani jaga, oro ani achaimani jaga tangwi campaign khlainai phai. Ei sei koto kichu kok sawi aggressive wngwi tongo. Abo kunu ekta kok wngkha, norok uansuk naiya. Ha, bini achaimani jaga hwnkhe kunu party tei phaimaya. Tangwi bo amtwi hwnkha ang to, ang bono study khlainai kaham khe ang sio, o borok hwnkhe belai kheno tension o tongo. Belai kheno insecure feeling tongkha, bini achaimani hao, bini omthai thwi khlaimani jagao, bini jaiti gusti bo bini logi kwrwi, hwnkhe to borok kok bagwi nang ang khe nukna. Amtwi ang khe nukna, attohara hwno abono attohara. Abo hai khe wngwi tongkha, chini to khub positive, chini bwskango Bhogoban Swarup, Bhogoban Swarup chini Maharaja tongo, chwngno lama poriskar khe phunugwi tongo. Chini intention, chini target, Tiprasano develop khai tisanani, Tiprasani ostitwno surakshit khlainani, Tiprasani manthai soktaino adai khlainani, sorbopori chini Greater Tipraland, Tripura o chwng swnamnani. Abo hwnkhe chini political party ni naharmung, kaje chini borok lama clear khe himwi tongo, bwskango bo sorkar thanai, 2026 June maso bo haino hai 587 ta ADC village o uncontest chwng pass wngnai, ebong 2028 haino hai factor wngwi Bubagrano chwng mukhyamantri swnamwi haino hai chwng Tiprasani ostitwno rokha khlainai, Roman script theke arombo khaiwi direct fund, land rights, tei nini political rights, everything, joto kisuno chwng adai khainani thangwi tongo. Obo wngkha chini political demand, agenda, target, wngya khe bo chini vision, chini mission. Kaje o elakani jotoni khajani rangchakni takhuk tei bukhuk, norok jothesto sokriyo, norok jothesto alert, norok bujio, norok na abono kaisa binomro onurodh, norok kaham khe tongbaijani, 12 tarik haino hai chwng vote rwlaiwi Bijoy Utsav boro khainai. Bijoy Utsav. Jaga chikon glak da? Ha? Aswk chikon jaga chwng khaya. Math o khaya, kheto, kheto. Bwkha, kheto khainai. Ebong ei je tak bukur khukna hwnwi se sanai montri. Chwng tamo khainai saima? Chwng khe borok bukur khukya, tamni hinkhe borok Tiprasani montri, chwng bono bo maya nango. Chwng Modi no bo kunu khaya, bono bo maya nango. Chwng hinkhe chwngno Bubagra hamjaknani, maya nangnani, thansa tongnani phwrwngo. Phiyaba tok bukuro oboisoi kam rwnai. Tok bukuro oboisoi kam rwnai, physically bono maya phano bini murti swnamwi tok bukur kanwi, bo tok bukurno chwng je Bijoy Utsav khlai chamani tok ratharano, wak ratharano, aboni bukur manwi bono kam rwnai. Thik ache? The leadership collectively appealed to the electorate to ensure a massive turnout on April 12. MLA Manav Debbarma also spoke, highlighting the party's commitment to land rights and autonomous governance. Bisi pore ang oro nogo meeting aswk thangmani. Mas kaya kaya khuna na. Aphuru aswk mwkhang nung singya. Ini lagi lagi bo borok khe mwkhang singya. Phiya ba candidate ba bole kuri manwi. Nor aswk khe mwkhang kwchwng. Abono saka nok twi hapai kha. Sida. Khe oro chini kwcham dopha bai samung khainai. Chwngno chwrai phuru twi tulnai. Chini borom gwnang ex minister, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Bini yak bai no ang Guwahati pori phuru Guwahati Bini TSF kwtal khe swnam. O ta khatung tongo, ta khatung. Tamo je Choilam ni MLA, bo bahai tongo. Mama Anthony khe tini pori tongo, thang tei bo thango. Nok jeba sinijak ma ta Anthony nok sino bo tongo. Doctor Ashish, dara muitu ma maya siya, tabuk muitu tongo ani. Ora khaiwi, bono kok se TSF khaimani. Network, je North East, borok bai sini rwmani dada, number rw, Somadeb Bhattacharya ni. Tini Sanwal, Sarbananda Sanwal, ekta Tripura o bo koyekjoni number rwmani. Tabuk agini Chief Minister, Assam ni, onek bosor MP wngkha, bobo dophani bagwi samung khaio, bubuni bagwi. MP wngma bai last o Mukhyamantri wngkha, Sarbananda Sanwal, boni number rw. NESO, North East Student Organization. O tamni through tei network swnamwi joto ampura TSF ni jagwi all North East ni joto leader, joto borok bai sini bai. Bono paipela hambai, tai oro bobo same TSF ni president wngjak. Kwcham onek andolon khaikha, onek movement khaikha. Bono jora swng nukha. Oro nino MDC wngjak, EM wngjak, borok gwnang Rongni Debbarma, bono paipela hambai ma rwo. Ta joto leader, tono oro achukjak, especially TWF. Block president theke jara central leader tongnai rok, bono ang paipela hambai ma rwo. Tai Tipra Mothani jara tongnai leader, YTF, TWF, kwbangma oro achukjak, o amchaini o parani, nono ani khulumung yapharwi kisisa kok sanai. Chwng oro kuthumani ektano muchungmung ta naharmung. Thansa tongwi, Maharaja no girwi, chini manthai, chini odhikar, tuna bai chwng oro tongnai. Chwng tai kunu mana bagwiya. Chwng sak sak chana bagwi chwng thansa wngya. Sudu chini manthai mana bagwi. Kaitor sakana chwng choba khai ta maya tongkha. Abo kwbangma borok sao. Biyang thangkha Greater Tipraland. Biyang thangkha permanent solution hinwi sao. Maharaj tabuk jora Greater Tipraland permanent solution bai kok sai tongo. Khaina Maharaj ni bagwi kok sai tongo bole. Tabo kok sai tongnai si. Abaino thansa tongkhe keboni khomota kwrwi. Thansa tongkhe o phan tongkha khe kebo nija tongmaya, kebo chwng adai khai manu manu hai se. Aboni proman mura chanai, chakri chanai hinwi chwng andolon khaimani TTAADC ni bagwi ADC kwthang khe. Abo bahaino, tabo hai khe kok sao, biyang thangkha nokni thansa, biyang thangkha nokni Tiprasa dabi, tabuk o biyang thangkha Greater Tipraland, biyang thangkha agreement, biyang thangkha permanent solution hinwi tabo ma jora kok sakha. O jora kok sakha phano, kwbangma borok Indira Gandhi ni sari bai sajakha, khaijak jakha, hwnwi poito rwjakha. Abo to kunu kok le jano na? Dol ni kwbang borok kaiwi thangkha. Dol ni borok thansa no swpaiwi dol ni kwbang borok swkak thangkha, kaiwi thangkha. Phiya ba thansa, o leader rok kaiwi thangmano, o jaga je public, borok rok chwla bwrwi sikla porinai, thansa tongma bai, ekta bo slogan, muya chanai, chakri chanai, hwnwi slogan tong bai, o phan bai dabi mankha TTAADC. Tini TTAADC mankha, Bijayankhol andolon khaiwi, choba khaiwi, Kendra Sarkar ma kosoi kha, tinta seat chini assembly o Bidhan Sabha seat ma bai rwkha. Chwng hai seat, aro chini borok basa ya, tabuk chini borok basa o. Omo khe dabi adai khaikha. Abo tamni phol, thansa ni phol. Hingke tangke bagwi sai tong, nini dabi bek thangwi thansa tong tongkho. O dabi adai khainai khainai, chini bubagra, sudu thansa tong naising tongnai. Sudu naising tongdi. Tamo kwbangma borok kok sao tamo. Dokhol khainai, ADC dokhol. Swkang wansukha, o, ADC dokhol khainai ba, election phaikhe ba, tongmani khaiwi, vote ada khaiwi, CM, EM, MDC na bagwi dokhol lai wansukmani. Phiya bono o dokhol ya. Bono dokhol khe tamo, nini Dudek Kwpla, nini Kalidas, nini Dupsora, o area no segwi, general khainani ADC swbaini abono se bok dokhol tongo. Aboni proman no tamo Bisharamganj Nogor Panchayat ni mungwi chini kwbangma para ADC no borok khobwi sama naikha. Andolon ma khaikha. The meeting concluded with a door-to-door interaction where the leaders personally met with families to distribute campaign literature and address local grievances. Report by Biplab from Gaubaddi, Chini Khorang. Aiming to reclaim the Left Front's influence in the Hill Council, CPIM candidate Rahul Das launched an intensive door-to-door election campaign in Masli village on Friday. Rahul Das, contesting from the 6th Mano Chailengta constituency, focused his outreach on grassroots connectivity ahead of the upcoming TTAADC elections. Accompanied by a dedicated team of party cadres and local committee members, Rahul Das visited several households in the Masli area. During his interactions, the candidate appealed to the public to cast their votes in favor of the CPIM on April 12, promising a transparent and accountable administration within the district council. As the election date nears, the Mano Chailengta seat is expected to witness a tight three-corner contest between the CPIM, BJP and Tipra Motha. ভারতীয় communist party মার্ক্সবাদী মাসলি অঞ্চল কমিটির উদ্যোগে আজকে মনু চৈলেংটা কেন্দ্রের প্রার্থী কমরেড রাহুল দাসের সমর্থনে আজকে আমরা পুরাতন কলোনি এবং দেবপাড়া, মালাকারপাড়া ভায়া আমরা আজকে এই যে রাহুল দাসের সমর্থনে আমরা প্রচার করেছি। প্রতিটা পাড়ায় মানুষের ভালো সাড়া পেয়েছি। আমরা মানুষকে যতটুকু বলেছি, মানুষ আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছে যে এবার রাহুল দাসকে তারা ভোট দেবে এবং রাহুল দাসকে খুমুলুঙে পাঠাবে, এই কথা আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছে। কিন্তু আমরা দেখেছি এই এলাকার বিজেপি অপশাসন এবং তিপ্রা মথার অপশাসনের যে প্রতিফলন, এই প্রতিফলনটা ঘটেছে। আজকে আমরা এই এলাকার মধ্যে যে সমস্ত সাড়া পেয়েছি, আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস যে মনু চৈলেংটা কেন্দ্রের প্রার্থী কমরেড রাহুল দাস এখান থেকে বেরিয়ে আসতে পারবেন। এই কথাটুকু আমরা বলছি মানুষের কাছে এবং মানুষরাও আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছেন। Bureau Report, Chini Khorang. The biennial conference of the All Tripura School Computer Teachers Association was held on March 26 at the Muktadhara Auditorium. On Friday, the newly elected General Secretary Subhas Shankar Roy officially announced the committee during a press conference at the Agartala Press Club. Durga Bardhan has been elected as the president of the new committee, Subhas Shankar Roy as the general secretary, and Subhasis Bhattacharya as the treasurer. He informed that a new state committee consisting of 14 members has been established. আন্ডারে আমরা আছি। আমাদের আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনটা মূলত গতকালকে 26শে মার্চ 2026 ইংরেজি মুক্তধারা অডিটোরিয়ামে আমাদের দ্বিবার্ষিক সম্মেলনের মাধ্যমে আমাদের রাজ্য কমিটি নতুনভাবে গঠিত হয়েছে। এই নতুন কমিটিতে আমাদের এখানে উপস্থিত আছেন শ্রীমতী দুর্গা বর্ধন মহাশয়া, যিনি সভানেত্রী হিসেবে নতুনভাবে নিযুক্তি হয়েছেন। আমি নিজে শুভঙ্কর রায়, জেনারেল সেক্রেটারি হিসেবে নিযুক্তি হয়েছি এবং কোষাধ্যক্ষ হিসেবে শুভাশিস ভট্টাচার্য, উনি নিযুক্তি হয়েছেন। এছাড়াও আমরা আরো 11 জন, মানে টোটাল 14 জন নিয়ে আমরা নতুন কমিটি গঠন করেছি আমরা। এবং এই কমিটির লিস্ট আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ হয়ে দিল্লিতে কালকেই চলে গেছে। তো প্রথমে আমরা এই নতুন কমিটির পক্ষ থেকে আপনাদের আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি, কারণ আমরা বিগত দিনেও আমরা সাংবাদিক সম্মেলন করেছিলাম আপনাদের সামনে, আজকেও আবার উপস্থিত হয়েছি। প্রথমেই জানাচ্ছি আপনাদের ধন্যবাদ। বলেছি। এবং আজকে যে সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি মূলত এই কারণে যে আমরা কম্পিউটার শিক্ষার উন্নয়নে রাজ্যে আগে থেকেই কাজ করছি, কিন্তু আজকে আমরা নতুনভাবে একটা কমিটি যখন নিযুক্তি হয়েছে, এই কমিটির মাধ্যমে নতুনভাবে আমরা ঝাঁপিয়ে পড়ব। কারণ আমাদের লক্ষ্য হলো, দেখুন, আমরা বিগত দিনে আপনারাও সাথে ছিলেন, আমরা কি লক্ষ্যে কাজ করেছি আপনাদের জানা আছে, এই ব্যাপারে আমরা যাচ্ছি না। আমাদের লক্ষ্যটা হলো যে ছাত্রছাত্রীদের উন্নয়ন এবং যারা প্রশিক্ষণ আছে তারা যাতে ন্যূনতম মজুরি, সামাজিক নিরাপত্তা, চাকরির সুনিশ্চয়তা পেয়ে যাতে এই কাজটা করতে পারে। আর সবচেয়ে বড় কথা হলো, দেখুন, আমার আপনার সবার ট্যাক্সের টাকা গভর্নমেন্টের টাকা। গভর্নমেন্ট যখন একটা উন্নয়নমূলক কাজটা শুরু করে, তখন এই ট্যাক্সের টাকাটা গভর্নমেন্টের ফান্ড দিয়ে শুরু করে। এই ট্যাক্সের টাকার যে কাজটা হয়, এই উন্নয়ন কাজটা যাতে সঠিকভাবে হয়। এই উন্নয়ন কাজটা যদি সঠিকভাবে না হয়, তাহলে আমি আপনার যে ট্যাক্সের টাকাটা দিচ্ছি গভর্নমেন্ট ফান্ডে, এই টাকাটাই কিন্তু অনর্থকভাবে যাচ্ছে। কিন্তু এই কম্পিউটার শিক্ষায় আমাদের যে রাজ্যের বর্তমান জনদরদী সরকার, উন্নয়নমূলক সরকার যে উন্নয়ন করার জন্য কম্পিউটার শিক্ষাটা চালু করেছেন, কিন্তু বর্তমানে দেখা যাচ্ছে এই কম্পিউটার শিক্ষাটা স্রেফ কাগজে পত্রে ওকে আছে, প্র্যাকটিক্যালি ভিজিট করলে দেখা যাবে সেটা কিছুই নেই, আছে শুধু মাঝখানে থার্ড পার্টির লাভ। তো আমাদের বক্তব্য এটাই যে থার্ড পার্টির লাভ দিয়ে এই কম্পিউটার শিক্ষা কিভাবে উন্নয়ন সম্ভব? আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের কাছে, যিনি এই রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রীও বটে, ওনার কাছে আমরা আবেদন রাখছি, বিগত দিনেও আবেদন রাখছিলাম, আজকেও নতুন কমিটির মাধ্যমে আমরা আবেদন রাখছি যে মহোদয়, আমাদের এই ব্যাপারটা আপনি জানেন কিনা জানি না সরজমিনে, কিন্তু যদি না জানেন, আমরা আপনাদের কাছে, আপনার সঙ্গে 2 মিনিটের জন্য সাক্ষাৎ চাই। আমরা গতকালকে মুখ্যমন্ত্রীর অফিসে গিয়ে আমরা স্মারকলিপি জমা দিয়ে এসেছি। উনি এখন রাজ্যের বাইরে আছেন, আসলে পরে অফিসে আমাদের কাগজ দেওয়া আছে, মানে ওনার সঙ্গে সাক্ষাৎ করার। যদি অফিস থেকে বলেন 2 মিনিটের জন্য, আমরা দাবি নিয়ে যাব না, আমরা স্যার এই কম্পিউটার শিক্ষাটা কিভাবে চলছে এবং এই কম্পিউটার শিক্ষাটা কি হওয়া উচিত সেটাই আপনাকে বলে আসবো। এখন এরপর আপনি চিন্তা করবেন শিক্ষাটাকে কিভাবে চালাবেন, কারণ আমরা তো কিছু করতে পারবো না। কারণ Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The Agartala Municipal Corporation initiated an enforcement drive against Aranyak Jewellery and Indian Silk House today. Municipal officials confirmed that both establishments carry significant outstanding arrears, prompting the corrective action. You are running the business without a registration. Licence ঠিক আছে, যদি আমরা পেমেন্ট না করি, সেই জায়গায় এমনি আপনারা যা করার। না, এটা তো আপনারা কইছেন, এটা আমি চিন্তা করবো যে আপনারা কালকে লিখিত নেন, কালকে লিখিত দেন, লিখিত দেন। আমি কেন দিতাম? আপনারা লিখিত দেন। According to the municipal corporation, these showrooms have accumulated significant outstanding arrears related to municipal taxes or trade licensing fees, which remain unpaid despite prior notifications. আজকে আগরতলা শহরে এই কামান চৌমুহনী চক্করে দু তিনটে LED board hoarding লাগানো আছে, যেগুলোর কোনো প্রায়র পারমিশন নেই। এটার মধ্যে একটা হচ্ছে আরণ্যক জুয়েলারি এবং Indian silk house. ওনাদেরকে বারবার নোটিশ দেওয়া হয়েছিল এবং ওনাদের এখান থেকে আমরা অ্যারাউন্ড 2 লাখ 40 থাউজেন্ড এখান থেকে এবং আরেকটা থেকে 4.8 ল্যাকস এর মতো পেন্ডিং এরিয়ার। তো আমরা রিটেন নোটিশ দেওয়ার পরেও ওনারা কোনো কর্ণপাত করেননি। আমরা এসেছিলাম আজকে দোকানটা সিল করে দেওয়ার জন্য এবং সাবসিকুয়েন্টলি ওদের ট্রেড লাইসেন্সও বাতিল করা হয়েছে। বাট ওনারা আমাদেরকে রিকোয়েস্ট করেছেন এবং একটা রিটেন দিচ্ছেন যে আগামী 24 ঘন্টার মধ্যে বকেয়া টাকা ওনারা মিটিয়ে দেবেন। যদি না হয় তাহলে কি অ্যাকশন নেবে? যদি না হয় তাহলে পুর নিগমের আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা নেবে। এটার মধ্যে trade licence cancellation সহ এলইডি বোর্ডগুলো খুলে নেওয়া বা ডিমোলিশ করা, এটা থাকবে। শহরে কি আরো এরকম কোনো দোকান রয়েছে? শহরে যতগুলো দোকান রয়েছে আমরা নিয়মিতভাবেই, আপনারা জানেন, আমরা দেখছি এবং আমরা সবাইকে সাবধানও করছি এবং যারা কথা শুনছেন না ওদেরকে সিল করে দিচ্ছি। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ এনার্জি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাও রিফ্রেশ। প্রাণ এনার্জি, প্রাণ এনার্জি, প্রাণ energy. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. The election atmosphere in the 17 Pekuarjala Janmejai Nagar constituency turned volatile on Friday as reports of physical attack and gunfire emerged during Tipra Motha's door-to-door campaign. The incident has left several party workers injured and ignited fresh concerns over law and order ahead of the TTAADC polls. The BJP further solidified its organizational strength in the Damchara Kachuchara constituency on Friday with a major joining ceremony at booth number 18 in Purba Krishnapara. So a total of 66 voters of 21 families left Tipra Motha to join the saffron fold at an organizational meeting held at Wakheraipara. Continuing her intensive electioneering across the 17 Pekuarjala Janmejai Nagar constituency, Tipra Motha candidate and TWF GS Gita Debbarma led a major public gathering in the Dukia Kobra village on Friday. The event served as a platform for the party to consolidate its base ahead of the crucial TTAADC polls. Aiming to reclaim the Left Front's influence in the Hill Council, CPIM candidate Rahul Das launched an intensive door-to-door election campaign in Masli village on Friday. Rahul Das, contesting from the 6th Mono Chailengta constituency, focused his outreach on grassroots connectivity ahead of the upcoming TTAADC elections. The biennial conference of the All Tripura School Computer Teachers Association was held on March 26 at the Muktadhara Auditorium. On Friday, the newly elected General Secretary Subhash Shankar Roy officially announced the committee during a press conference at the Agartala Press Club. The Agartala Municipal Corporation initiated an enforcement drive against Aranyak Jewellery and Indian Silk House today. Municipal officials confirmed that both establishments carry significant outstanding arrears, prompting the corrective action. Bringing to you the news of the day. On Friday, families of the 290 SPO personnel serving in the Sepahijala district submitted a deputation to the Sepahijala Superintendent of Police, raising a 10-point charter of demands, including the regularization of their services. আজকে বিগত 25 বছর ধরে আমাদের হাজব্যান্ড বা আমাদের দাদা, তারা এসপিও ভাইয়েরা চাকরি করতে আছে, তারা সব দিকে তারা বঞ্চিত হইতে আছে, না কোনো রেগুলার হতে আছে, না কোনো বেতন বৃদ্ধি হতে আছে। মানে আমরা এমন অবস্থায় আছি ওখানে, আমরা পথে বসার মতো হয়ে গেছি। প্রথমত কথা। The families expressed deep grievances, alleging that the remuneration provided to SPOs is lower than the wages of a domestic worker. আমরা এই এসপিওর ফ্যামিলির পক্ষ থেকে আমরা আইছি। এই আমরা যে যে হাজব্যান্ডরা আমরা এসপিইউ চাকরি করে, বিগত 25 বছর ধরে আমরা চাকরি করতে আছে, যে বেতন পাই, এই বেতনে আমরা কোনো সংসার চলে না। এটা একটা সাধারণ বেতন, এই বেতনে আমরা ছেলে মেয়ের পড়াশোনা করাইতে পারি না, আমরা ভালো খাবার খাইতে পারি না, এরপরে আমরা রোগ হলে আমরা ডাক্তার দেখাইতে পারি না, এরপরে এসব অন্য এসব বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে আমরা আজকে সিপাহীজলা এসপির কাছে আমরা একটা আবেদন জানাইতে আছি। আমরা 10 দফা দাবি নিয়ে আজকে আইছি যে এসপিইউদের চাকরি নিয়মিত করতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের এনপিএসসি স্কিম চালু করতে হবে, চাকরিরত অবস্থায় কোনো এসপিইউ মারা গেলে পূর্ণ বেনিফিট দিতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের ড্রেস অ্যালাউন্স দিতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের রেশন অ্যালাউন্স দিতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের রাইফেল অ্যালাউন্স দিতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের মেডিকেল অ্যালাউন্স দিতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের 13 মাসের বেতন প্রদান করতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের ডিএ টিএ প্রদান করতে হবে, পুলিশের ন্যায় এসপিইউদের ইন্স্যুরেন্স বেনিফিট দিতে হবে। তা আপনারা এই দাবি লিয়ে কার কাছে যাবেন? সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের এসপির কাছে যাবো। আপনারা কতজন আছেন? আমরা এখানে সিপাহীজলা? মোট প্রায় 280 জন। মানে আপনারা এই বেতনে হয় না? না, এই বেতনে আমাদের কিচ্ছু হয় না। যে সাধারণ বেতন বা এই বেতন আমরা 8 দিনের খরচ আমরা চলে না। কিন্তু একটা সময় দেখা গেছে এএসপিইউ দ্বারাতে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে যে উগ্রপন্থী ছিল, এই উগ্রপন্থী এএসপিইউ কিন্তু উগ্রপন্থী দমন হয়েছে। কিন্তু আজকে এএসপিইউ তারা এত মানে বঞ্চিত। বঞ্চিত হইছে তারা, মানে বঞ্চিতই না, পুলিশের মতো দিন রাত কঠোর পরিশ্রম করে কিন্তু বেতন কিচ্ছু পায় না। পুলিশ কিন্তু একজনে অনেক টাকা বেতন পায়, সমান পরিশ্রম করে কিন্তু বেতন পায় না কিন্তু। Reporter with Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. MP and BJP State President Rajib Bhattacharjee arrived at Durga Bari to offer his prayers on the occasion of Basanti Durga Puja, celebrated on the Navami Tithi of Shukla Paksha in the month of Chaitra. Speaking to journalists, he shared that he prayed to Goddess Durga for the continued development of a Viksit Bharat under the Prime Minister's leadership. He also expressed his hope for the collective progress of the state moving toward the goal of Ek Tripura, Shreshtha Tripura, urging everyone to move forward together regardless of caste, creed or religion. Additionally, he extended his warm wishes to the people of the state on the occasion of Ram Navami. আমরা সবাই জানি যে আমাদের দেবী দুর্গার যে পূজা, অর্থাৎ এই ত্রিপুরা রাজ্যে বাসন্তী নামে দেবী দুর্গার আরাধনা করা হয়। প্রভু রামচন্দ্র লঙ্কা বিজয়ের আগে মায়ের এই শক্তির আরাধনা উনি করেছিলেন। আর এটাকেই দেবী দুর্গার আমরা এই বাসন্তী রূপে আমরা সেখানে মাকে পূজা করে থাকি। এই চৈত্র মাসে এই পূজা সংঘটিত হয়। আজকে আমাদের নবমী, এই রামনবমী উপলক্ষে আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে আমি আন্তরিকভাবে অভিনন্দন জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। তার পাশাপাশি আমাদের এই যে মায়ের কাছে প্রার্থনা করি, আমরা যাতে আমাদের যে সংকল্প, যে আমাদের এই ভারতবর্ষ, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে যে বিকশিত ভারতের কথা বলা হচ্ছে এবং আমাদের রাজ্যকে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা সবাই জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে সবাই মিলিতভাবে যাতে আমরা এই ত্রিপুরাকে সমৃদ্ধশালী করতে পারি এবং বিকশিত সংকল্প যাত্রায় আমরা যাতে এগিয়ে যেতে পারি, মায়ের কাছে সেটা প্রার্থনা করি। এবং আশা করি দেবী দুর্গা আমাদের এই মাতৃশক্তি, আমরা যেটা জানি আমাদের সমাজে সেই আদি অনন্ত থেকে আমাদের দেবী শক্তির আরাধনা করে আসছি আমরা, অর্থাৎ মাতৃরূপেণু সংস্থিতা। আমাদের সমাজে মাকে, অর্থাৎ মহিলাদেরকে আমাদের সর্বোচ্চ শিখরে রাখা হয়েছে। তো কাজেই সেই কারণে আমাদের এই সমাজ ব্যবস্থাতেও আমরা মাতৃশক্তিকে যতক্ষণ আমরা জাগরণ করতে পারবো, তবেই দেশের যে উন্নতি, রেভুলেশন, সেটা সম্ভব হবে। তো আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে এই রামনবমী উপলক্ষে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। Reporter Pranav from Agartala, Chini Khorang. A sensational incident in the Khilpara area of Udaipur has sparked significant tension. A local youth, Rafiq Mia, and his family have been accused of throwing chili powder into the eyes of three individuals. According to reports, the conflict began near a gas godown where two out of three youths were allegedly assaulted. Later, when three to four people from the injured party went to Rafiq Mia's house to seek an explanation, the situation escalated. It is alleged that during the confrontation, Rafiq Mia and his family members threw chili powder into their eyes. Taking swift action, the Radhakisharpur police have detained Rafiq Mia. Despite the police intervention, the atmosphere in the area remains tense. আজকে সন্ধ্যার সময় আমার ভাতিজা হে আর আমার ছোট ভাই আছে সঙ্গে, ছোট ভাই আর হে লগে আমরা তিনজনে বইয়া রইছি। আমরা এলাকার মাঝে বাড়ির সামনে রাস্তাত, বাড়ির সামনে দাঁড়াই রইছি। তারার কালকে পরীক্ষা আছে, এক্সাম আছে 11-এ। তারা বাজারে কি লেগে জানি বাজারে কালকে যাইব। তে আমার থেকে কইয়া সেটা বাজারে যাইতে আছে। এর যদি আইটিসির সামনে রফিক মিয়া এগুলো মারছে। রফিক মিয়া মারণে আমারে ফোন করছে, ফোন করণে আমি আমার বাইক দিয়ে সেটা তারার কাছে যাইতাম লাগছিলাম। তখন তারার কাছে যাইতাম লাগে দেখি রফিক মিয়া সাইকেল একটা লইয়া টাইনা আয়া পড়তে আছে, আয়া পড়ছে। তার পেছন দিয়ে আমরা হের বাড়িতে গেছি জিজ্ঞেস করার লেগে। হের বাড়িতে যাওয়ার পরে দেখি হের মা, হের বাবা মরিচের গুঁড়া নিয়ে তারে জিজ্ঞেস করছি, "মারছত কিয়েরে মারছত, হেরারে কিয়েরে মারছত?" এই কথাটা কইতে মাধ্যমে হে আমাদের চোখে, আমার চোখে আগে দুই মুঠ মরিচের গুঁড়া মারছে। তারপরে আমার এই ছোট ভাতিজা কালকে 11-এ পরীক্ষা দিব, আমার ছোট ভাই আছে, তার মা, তার বাপে, তার দুজনের মুখে মরিচের গুঁড়া মারছে। কি নাম তাদের? একজন, হের নাম রফিক মিয়া, হের বাবার নাম টেডু মিয়া, আর হের মার নাম এক্স্যাক্টলি জানি না। না, আপনার নাম কি? আমার নাম শাহজাহান মিয়া। আপনার সঙ্গে যে আরো দুইজন, তাদের নাম কি? একজনের নাম এমডি জাহিদুল হোসেন, আরেকজনের নাম আরমান হোসেন। কোন জায়গায় বাড়ি? ফুলপাড়া, gas godown road. কি আগের কোনো শত্রুতা ছিল না হঠাৎই? নাই, হে আমাদের ভাই, হে আমাদের জেঠাতো, আমার আপন জেঠাতো ভাই। হের লগে কোনো পার্সোনালি কোনো আমাদের শত্রুতা নেই। কোন সময় হয়েছিল? ওই তো ঘটনা 8টা 45-এ। Report by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. MC Mayor and MLA Deepak Majumdar visited the Agartala Children's Park to inspect the arrangement of the Chaitra Mela. He was accompanied by the Deputy Commissioner, the Chairman of the AMC Central Zone, Ratna Datta, and other officials. For the first time, the Agartala Municipal Corporation has organized a Chaitra Mela in Agartala Children's Park by setting up stalls specifically for small-scale and underprivileged traders. চৈত্র মেলা একটা বহু বছরের একটা পরম্পরা, ঐতিহ্য আমাদের আগরতলা শহরে, বিশেষ করে ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা গভীর আগ্রহ এবং প্রত্যাশা নিয়ে থাকেন বছরে একটা দিন, এই কয়টা দিন ব্যবসা করার জন্য। তো মূলত আগে চৈত্র মেলা সাধারণত শকুন্তলা রোড, আগরতলা শহরে বিভিন্ন রাস্তায় এটা অনুষ্ঠিত হচ্ছে। তো আমরা এটা লক্ষ্য করলাম আগরতলা পৌর নিগম থেকে যে রাস্তা আমরা যানজট মুক্ত করার জন্য কাজ ধরেছি, নিকাশি ব্যবস্থার জন্য ড্রেনে কাজ চলছে এবং যাতে স্বাভাবিকভাবে মানুষ এই রাস্তা ব্যবহার করতে পারে এবং দুর্ঘটনা থেকে বাঁচতে পারে মানুষ এবং যানজট যাতে না হয়, যানজট মুক্ত করার জন্য শহর রাস্তাগুলি পরিষ্কার রাখার সিদ্ধান্ত আমরা নিয়েছি। সেই মোতাবেক আমরা এবার সিদ্ধান্ত নিয়েছি পৌর নিগম যে শহরে কোনো রাস্তায় চৈত্র মেলা করা যাবে না। সেই কারণে আমরা চিলড্রেন্স পার্কে, যেখানে প্রায় সময় বিভিন্ন মেলা অনুষ্ঠিত হয়, সেই জায়গাটাকে আমরা ঠিক করেছি যে এই বছর 2026 চৈত্র মেলা আগামী 1 তারিখ থেকে 14 তারিখ অবধি এই চিলড্রেন্স পার্কে হবে। এবং আমরা এটাও লক্ষ্য করেছি, যারা ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা বা যারা ব্যবসা করেন রাস্তায় বসে, তাদেরকে চৈত্র মেলায় যারা অংশগ্রহণ করেন, তাদের খুব কষ্ট করতে হয় গরমে, রৌদ্রতে, বৃষ্টিতে, এবং তাদের কোনো ছাউনি থাকে না, খুবই কষ্ট হয়। তো আমরাও পৌর নিগম পক্ষ থেকে বা আমাদের ওয়ার্ডের যিনি কর্পোরেটর, এই ওয়ার্ডের যিনি চেয়ারম্যান, উনিও প্রায় সময় আমরা জল, খাবার টাবার দেই, কিন্তু আলটিমেটলি এটা খুবই কষ্ট হয় ওদের। সেইটা চিন্তা করে আমাদের কর্পোরেশন চিন্তা করেছি, না, তাদেরকে একটু ব্যবস্থাপনা ভালো করতে, উপরে টিন দেওয়া, আচ্ছাদন দেওয়া, আলাদা আলাদা ঘর করে দেওয়া, আলোর ব্যবস্থা করা, জলের ব্যবস্থা করা, এগুলি আমাদের পৌর নিগম থেকে এবার করা হবে ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীদের জন্য, যাতে তারা সুন্দরভাবে ভালো ব্যবসা করতে এবং বিশেষ করে যারা ক্রেতারা আসেন, তারা স্বাচ্ছন্দ্যে যাতে এই চৈত্র মেলা অংশগ্রহণ করতে পারেন, কেনাকাটি করতে পারেন, সেদিকে লক্ষ্য রেখে সার্বিক সমস্ত ব্যবস্থাপনা নতুনভাবে করা হচ্ছে। এবং আমি বলবো যে এই রাজ্যে এটা একটা ইতিহাস, আগরতলা পৌর নিগম ক্ষুদ্র, যারা একদম অত্যন্ত দরিদ্র ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীদের কথা চিন্তা করে আমাদের পৌর নিগমের পক্ষ থেকে স্ব উদ্যোগে এই ব্যবস্থা করা হচ্ছে। নিজস্বভাবে ঘর তৈরি করে দেওয়া হচ্ছে, আলোর ব্যবস্থা করা হচ্ছে, জলের ব্যবস্থা করা হবে এবং এখানে প্রয়োজনীয় অ্যাম্বুলেন্স এবং ফায়ার ব্রিগেডের ব্যবস্থা থাকবে, যাতে কোনো রকম যদি দুর্ঘটনা ঘটে, যাতে সঙ্গে সঙ্গে ব্যবস্থা গ্রহণ করতে পারে, সেদিকে ব্যবস্থা করা। Report by Pranab from Agartala, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibility.